Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva husu Papa foun atu reza ba povu Timor, liuliu ba foin-sa'e sira atu moris iha pás. Hafoin anunsia rezultadu konklave nian ba públiku, iha mós biban espesiál ida ba kardeál sira husi mundu tomak atu kumprimenta no kongratula Papa foun, hodi hato'o mós pedidu ka mensajen ruma direta ba Papa foun. Iha oportunidade ne'e, Kardeál Dom Virgílio lori povu Timor-Leste nia naran kongratula Papa Leão XIV, ne'ebé eleitu nu'udar susesór São Pedro, hodi troka Papa Francisco. Iha primeiru kumprimentu ne'e, Kardeál hodi Igreja Timor no povu Timor nia naran promete mós atu hadomi no reza ba Papa foun, hanesan buat ne'ebé Igreja no povu halo ona ba Papa Francisco, no Kardeál husu mós atu Papa reza ba povu Timor, liuliu ba foin-sa'e sira. Ha'u kongratula Papa hodi ita hotu nia naran, i segundu, ha'u dehan ba nia katak ita-boot la mesak, Igreja Timor, povu Timor, hanesan ami hadomi Papa Francisco, ami mós hadomi ita-boot, ami reza ba ita-boot. I husu ba ita-boot mós atu reza ba povu Timor, i liuliu reza ba iha foin-sa'e sira. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen dahuluk, ne'ebé iha primeiru enkontru ho Papa ne'e, ha'u husu ida-ne'e ba nia atu promete katak ita Timor, hanesan ita-nia domin ba Papa Francisco, ita mós promete atu reza nafatin ba Papa Leão XIV, i ita mós husu ba, ha'u husu mós ba nia, liuliu atu reza, nia mós hanoin ita-nia orasaun, liuliu ba juventude sira. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba nia, hamnasa nia simu ida-ne'e ho kontente. Iha primeiru kumprimentu ne'e, kardeál sira husi rai seluk mós husu Papa foun ne'e atu vizita sira-nia rai, maibé Kardeál Timor-Leste husu liuliu atu Papa reza ba povu Timor no pás ba foin-sa'e sira mak prioridade liu, no pedidu ne'e monu loos ba Papa foun nia laran. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.